Zdravo, ja sam Aleksandra. Dobrodošli na moj kanal i u novi video. U prethodnom videu ste mogli da vidite kako sam uspela da sredim deo u kom odlažem boje za zidove, farbe za drvo, lepkove, razređivače i sve te potrepštine koje mi trebaju za moje projekte. Sada sam samu sebe inspirisala da nastavim dalje sa sređivanjem ovog podruma, odnosno naše radionice, tako da ću danas da se fokusiram na ovaj deo koji se nalazi iza mene. U ovom uglu uglavnom odlažemo neke veće komade namještaja, odnosno veće komade ostataka, tako da ću da sada prvo pregledam šta mi definitivno treba i šta ću da zadržim. Ono što stoji dugo vremena i što nisam do sada iskoristila, jednostavno morat ću toga da se odreknem, zato što nakon izvesnog perioda, posle nekoliko godina, to uglavnom i radimo. Jednostavno previše je ideja i želje da se neke stvari iskoriste, da se naprave neki projekti manji ili veći. Međutim, treba biti i iskren sa sobom. Nemam toliko vremena da uradim sve ono što mi padne na pamet, tako da ukoliko nešto nisam uradila sa nekim materijalima i nemam nameru da to u nekom skorijem periodu uradim, to će ići na odlaganje. U svakom slučaju idem da prvo vidim šta se ovdje sve nalazi, tako da ću onda da polako prelazim na deo oko ovog stola, tako da hoću i njega nekako da sklonim sa ovog mesta jer je nekako na poziciji treba nam, a tu zaustavlja protok, dakle nije dobar. Tako da krećem pa ćemo da vidimo koliko ću danas biti uspešna u ovom poslu. Drugog dana radova u podrumu fokusirala sam se na ugao koji je do sada služio kao privremeno skladište većih ostataka materijala poput iverice, medijapana, letvi, lajsni i svega što možda nekad zatreba. Prvi korak je bio da ovaj deo potpuno raskrčim, a nakon toga sam rešila još jedan konkretan problem, a to je odlaganje merdevina. Ove merdevine su dugačke skoro 3 metra i stalno su stajale na podu jer u podrumu nema dovoljno visine da bi mogle da stoje uspravno. Zato sam odlučila da ih postavim na zid pored prozora kako bi bile dostupne, ali da ne zauzimaju prolaz. Nakon što sam oslobodila prostor, izmerila sam visinu na kojoj želim da stoje, vodeći računa da ispod njih mogu da prislonim sto ili neki materijal. Obeležila sam liniju uz pomoć libele, odredila pozicije nosača i pripremila zid za bušenje. Koristila sam metalne ugaone nosače koje sam pričvrstila uz pomoć tiplova i šrafova. Kada su nosači bili na mestu, merdevine su konačno dobile svoju poziciju, a pod je ostao slobodan. Moj naredni zadatak bila je polica ispod prozora. Ona je montirana prošle godine na brzinu, na jedino slobodno mesto koje je tada bilo raspoloživo, međutim pokazalo se da to nije praktično rešenje ni zbog same pozicije, a ni zbog dimenzija police. Da bih je premestila u ugao koji sam upravo oslobodila, morala sam najpre da je potpuno ispraznim.
Pošto ova polica nije stabilna ako stoji samostalno, bilo je potrebno da se dodatno pričvrsti za zid. Problem su pravile letve koje su udarale u vodovodnu cev, pa sam ih zato skratila. Nakon ovog koraka polica je stabilna i spremna za odlaganje. Kao i svaki posao raskrčivanja, i ovaj je u jednom trenutku doveo do potpunog haosa. Sve je bilo na središnjem delu radionice, materijali, alati, kutije, ambalaže i usledio je najsporiji deo, sortiranje. Dakle, treba odlučiti šta ostaje, šta ide na policu, a šta više nema svoju svrhu. Kada su stvari vraćene na mesto, mogla sam da pomerim i stol za zid i konačno oslobodim centralni prolaz u radionici. Ovaj posao nije završen za jedan dan, bilo je potrebno 2 dana da se prostor dovede u stanje u kojem sada može da funkcioniše. Ako se podsjetimo kako je radionica izgledala pre samo nekoliko dana, razlika je više nego vidljiva. Posla naravno ima još, ali sada konačno imam prostor za naredne projekte. Ako vam je ovaj video bio koristan ili inspirativan, napišite komentar i prijavite se na kanal kako ne biste propustili naredni video. Vidimo se uskoro, do tada pozdrav!